It's Memely time. Let's learn and play with Memely. Jangan lupa untuk subscribe ya. Halo adik-adik, sudah siap untuk berkenalan dengan hewan? Ayo kita mulai. Coba tebak binatang apa ya ini? Sapi? Atau kambing? Apa ya? Ya, ini kerbau. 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 Ini kerbau. Kerbau adalah hewan yang besar dengan tubuh yang kuat dan tanduk melengkung di kepalanya. Kerbau juga suka berkubang di lumpur loh, untuk menjaga agar suhu tubuh mereka tetap sejuk. Coba sekarang kalian tebak, binatang apa ini? Apakah ini anjing? Ya, ini serigala. Serigala. Ini serigala. Serigala. Serigala adalah hewan liar yang mirip seperti anjing, tetapi memiliki ukuran yang lebih besar. Serigala memiliki telinga yang runcing, ekor yang panjang, dan bulu yang sangat tebal. Mereka hidup dalam berkelompok dan bekerja sama dalam berburu makanan. Kalau yang ini, kalian bisa tebak tidak ya? Binatang apakah ini? Iya, ini macan tutul. Macan tutul. Ini macan tutul. Macan tutul adalah kucing yang besar dan memiliki bintik-bintik hitam di tubuhnya. Mereka sangat pandai memanjat pohon agar dapat beristirahat di atas sana. Macan tutul adalah pemburu yang sangat hebat dan sangat cepat. Mereka bisa berlari dengan sangat kencang untuk memburu mangsanya. Kalau yang ini, binatang apa ya? Kalian tahu tidak? Betul sekali. Ini unta. Ini unta. Ini unta. Unta hidup di padang pasir. Mereka dapat bertahan hidup tanpa air untuk waktu yang sangat lama. Mereka memiliki punuk di punggungnya untuk menyimpan cadangan makanan. Unta memiliki kaki yang panjang dan kuat, serta memiliki telapak kaki yang lebar agar dapat mempermudah mereka berjalan di atas pasir. Sekarang coba kalian tebak, hewan apakah ini? Panda atau koala? Oh, ternyata ini beruang. Beruang. Ini beruang. Beruang adalah hewan yang besar dan pandai memanjat pohon. Mereka sangat kuat dan pandai berenang. Beruang suka berbagai macam makanan, seperti buah-buahan, ikan, dan lain sebagainya. Adik-adik,
Kali ini kita coba tebak ya. Ini binatang apa? Apakah ini beruang? Bukan ya. Ini panda. Ya, ini panda. Panda. Panda adalah hewan yang besar dan memiliki warna yang khas, yaitu hitam dan putih. Mereka memiliki badan yang besar dan gendut, serta memiliki cakar yang sangat kuat untuk memegang makanannya. Kalian tahu tidak makanan kesukaan panda? Benar sekali. Panda sangat suka memakan bambu. Kali ini kita coba tebak ya. Ini binatang apa? Benar sekali. Ini rusa. Ini rusa. Rusa. Rusa adalah hewan yang memiliki tanduk yang indah dan sangat anggun. Mereka memiliki tubuh yang ramping dengan bulu halus yang berwarna coklat. Coba kalian lihat. Lihat. Rusa dapat melompat dengan sangat tinggi. Rusa juga dapat berenang dengan sangat cepat. Adik-adik, kalian tahu tidak? Ini binatang apa? Apakah ini cicak? Bukan ya. Ini komodo. Ini komodo. Komodo memiliki tubuh yang sangat besar dan memiliki warna abu-abu atau coklat. Mereka adalah pemburu yang sangat tangguh dan suka sekali untuk makan daging. Komodo dapat berlari dengan cepat dan berenang dengan sangat baik. Halo lagi. Kali ini kita coba tebak yuk. Ini binatang apa? Kalian benar lagi. Ini tikus. Coba lihat. Ini tikus. Tikus. Tikus memiliki tubuh yang kecil dengan telinga yang runcing dan ekor yang sangat panjang. Mereka suka mencari makanan di tempat-tempat yang gelap agar mereka mudah untuk bersembunyi. Selain itu, tikus juga pandai untuk berenang dan memanjat loh. Kali ini kita tebak ya, binatang apakah ini? Kucing? Sepertinya bukan. Coba tebak lagi. Benar. Ini anjing. Ini anjing. Anjing. Ini anjing. Anjing memiliki berbagai macam bentuk, ukuran, serta warna. Ada yang memiliki bulu yang panjang, serta ada yang memiliki bulu yang pendek.
Mereka sangat suka berlari, bermain, serta menggonggong. Mereka juga pandai belajar. Anjing juga memiliki indera penciuman yang sangat tajam sekali, sehingga sering dipakai untuk membantu manusia. Kali ini kita tebak lagi ya. Ini binatang apa? Kucing. Kalian benar. Ini kucing. Kucing. Ini kucing. Kucing adalah hewan peliharaan yang sangat lucu dan memiliki bulu yang halus. Adik-adik tahu tidak, kucing suka apa saja ya? Kucing pandai memanjat dan melompat. Selain itu, kucing sangat suka bermain dengan mainan yang kecil. Mereka suka sekali membersihkan tubuhnya dengan cara menjilati bagian-bagian dari tubuhnya. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya ya.